Zarvmang fèy mvnggàng vsvng weí mvrà bǿvm lì dì Gvray Gvsvng mì vkà ngàí svmv̀ngdv́m dàn yv́ng, yarvtø̀ hèy Gvray Gvsvng zvng vpø̀ vsvng cóm mvv́n. Tiq gvnǿm ang dàì v́n, ya gvnǿm nø Nowa gvnǿm e, Nowa gvnǿm nø Gvray Gvsvng zvng mitlǿm vmì, Gvray Gvsvng mì angning tiq gvnǿm zvng gø̀nshaq dvtoq londv́m mv̀npà zvng wángkím wa vnø̀n zaq. Gún svru v́n vmø̀ng zvng svlvpdvm Gvray Gvsvng mì vnø̀n e, ya poq hèy nv́n mit lèng svzvng nvpotshì nvrv́n a gø̀ng mvmèí níng svlám yv́ng èdìshø mvtà tèí èt zvng cóm mvrà pvrà mvbvt wa mì wang lèngkím wa be vdí Gvray Gvsvng mì Nowa zvng ngvtshø dv̀ngtèí angpà angmà ngø̀m tèí zvng vnøn be vdí Nowa angning gvnǿm zvng shø pv̀ng hèy Gvray pàí mì pv̀ngkà pit zvng nv̀m vtv̀ng taq wa tèí ò zaq poq hèy mònggàng nv́n wang mì vlev̀m bø̀í dì lotshè dàì vmì shø mvv́n. Nowa gvnǿm ang dàì lotshè yv́ng Nowa rv́m hèy ètèí dø ní dø yaqshø ang dødø svngòn svsà mvrà svbø̀m mvbvt ò e gø̀nshaq dvtoq londv́m nø Gvray angcv̀n vlùng Yesu ang dàì èdìshø ang zvng mvdì rà. Yesu zvng kv̀mshø dí vmì vdàì èdìshø gø̀nshaq dvtoq londv́m ègø̀ng. Gvray pàí nø angcv̀n vlùng zvng shì vnø̀n zaq dù yaq mònggàng zvng sùngshø e yatèí èmà gø̀ng dì nø Gvray angcv̀n vlùng pàí nø mònggàng zvng kà ngàí dv́m vnø̀n zaq mv-e. Kv́m vsvng zvng nø kà mvngàí, mvkv́m vsvng zvng nø kà ngàí. Gvray angcv̀n vlùng bring zvng mvkv́m vsvng nø kà ngàí bø̀í mèí ègø̀ng e. Ing nv́n zvng svmv̀ng mv-ó vmì Gvray angcv̀n Yesu vnø̀n zaq mèí e. Ing zvng nvgó èe, mit lèng svzvng nvkv̀mshì nvrv́n a mvrà kot londv́m ang bring wèí tìyoq nø tìyoq wàngløp nvkv̀mshì nvdí nø cv̀ncv́y pvlá cv̀n gønpaq lon kà ègø̀ng e. Vnvm vchvng rá a, ingkv̀ng angkv̀ng nvcà nvmá. Dvciq lvpat gø̀nshaq dvtot nvlon bø̀í ma. Vdà nvlon mvndø̀m dí nø nà pvlá cv̀n nìng gø̀nshaq nø Yesu dv̀ng dø ní tvlèng svzvng nà mit gvshø nà tòe.